Tahukah kamu? Berikut adalah beberapa fakta unik tentang nyamuk. 1. Hanya nyamuk betina yang menggigit manusia, sedangkan nyamuk jantan lebih suka memakan nektar bunga. 2. Dengan suara, nyamuk betina menghasilkan bunyi berdesis yang terdengar saat mereka terbang, dan frekuensi bunyi ini dapat memberi petunjuk tentang spesies nyamuk yang sedang aktif. 3. Serangan nyamuk lebih aktif di malam hari, kebanyakan nyamuk menggigit pada malam hari, tetapi ada beberapa spesies yang juga aktif di siang hari.